Dlhau ntawd moog ces kuv tau muaj peev xwm ua rua tej tsheb sib tsoo tom tej kev. Tab sis kuv yuav pav txug muaj ib zag muaj ib tug tub hluas. Tus tub hluas ntawd nyiam lug ntseeg Vaajtswv, ces nwg pheej moog qha txug qhov kws Vaajtswv cawm nwg dlim ib lub tshawj rua ib lub tshawj. Thaum kws nwg pav txug tej kws Vaajtswv cawm nwg dlim ntawd, mas peb cov kws ua dlaab mas peb yeej tsi nyam hlo le, vim ua rua peb sab heev hab ua rua peb chij heev npau tawg heev. Ces kuv ca le txav txim sab hlo ua ib qhov xwm txheej kuas raug tus tub hluas ntawd kuas tuag. Muaj ib nub ces tus tub hluas ntawd nws tau nce npav moog tom Las Nkaus, nws yuav moog has lug pov thawj, vim muaj tuab neeg caw nws moog. Ces nws txhaj nkaag rua ib lub tsheb npav, ces kuv thiaj li tau nkaag nrug nws moog hab. Ces thaum peb moog txug tom kev ces kuv txhaj muab lub tsheb npav ntawd lub lug zig rua ib saab ces lub lub fais ntawd txhaj le moog tsoo ib tug ntoo ntsoog taag nrho. Ces cov tuab neeg nyob rua huv puab tuag taag nrho tsi seem ib tug. Ces kuv xaav tas puab tuag taag lawm ua caag ib plag pum tug tub hluas ntawd nws tawm tau tom lub pob tw lub fais lug, nws ca le sawv tseeg lug qw nrov nrov hab qhuam tas nws le nws tsi ua le caag hlo le. Taag nrho cov tuab neeg nyob huv lub npav ntawd puab yeej tuag taag nrho, kuas tshuav nws tuab leeg xwb. Qhov kws kuv moog ua nuav tub yog peb xaav kuas ua kom nws tuag nws txhaj tsi moog has txug tej kws Vaajtswv paab nws dlim rua txhua tug kuas paub. Tab sis mas peb moog ua le caag los tsi tau rua nws hlo le. Yog le ntawd dlaab Ntxwj Nyoog yeej muab ib lub TV rua peb cov kws ua num rua dlaab Ntxwj Nyoog ntawd kuas peb saib ces peb paub cov tuab neeg kws ntseeg Vaajtswv kws lug ntseeg tshab hab lug yug rua tshab los peb paub. Cov kws tuab lug ntseeg Vaajtswv ntev ntev lawm es tsi tau yug rua tshab los peb yeej paub. Huas cov kws nyav lug ntseeg kag tias cov kws Ntxwj Nyoog kuas peb moog tsim txom, peb moog ua txhua yaam rua nws kuas nws thim rov lug ua nws lub neej qub. Yog peb moog ua txhua yaam thaiv nws txuj kev kws moog ntseeg Vaajtswv ntawd txug le rau lub hli, yog peb ua tsi tau lawm ces peb muab nws tso tseg lawm. Tab sis nws tsi kaam ua le peb has, kuas peb tseem tog saib nub twg le nws tso Vaajtswv tseg nub ntawd ces peb yuav rov qaab moog muab nws ua kuas nws tuag, tsi pub kuas nws rov lug cuag Vaajtswv zag ob le lawm. Tes num nuav yog dlaab Ntxwj Nyoog txuj ca. Kuv tub tau txuv ntau tug tuab neeg txuj sa kuas tuag moog coob heev le. Ces dlaab Ntxwj Nyoog txaus sab heev rua kuv ces nws muab kuv tsaa lug ua ib tug thawj coj cov kws ua dlaab. Tau le ib hlis tom qaab ces kuv tau ua tug thawj coj cov dlaab ntawd, ces peb tau moog tom ib lub tsev sab laaj. Thaum kws peb moog rua ntawm lub tsev sab laaj lawm ces peb ca le plhis ua noog, ua tshwm miv hab ua naab. Peb siv cov tsaj nuav vim tas, ib, cov dlaab kws plhis ua noog puab cov ntawd muaj lub hwj chim ntshai tshaj. Ob, cov dlaab kws plhis ua tshwm miv puab muaj peev xwm hu hab has tau lug neej hab lug dlaab. Peb, yog cov kws plhis ua tsuag, yog puab ua kuas puab nkaag tau yooj yim moog rua huv luag tej tsev. Thaum tsaus ntuj ces puab maam le plhis ua tej xyw los yog tej dlaab kws noj nyoog haus txag ces puab ntxais tej tuab neeg huv tsev ntawd tej ntshaav. Thaum kws peb moog sab laaj nyob rua huv lub tsev sab laaj nuav ces tsuas muaj tuab lub ntsab kws peb has txug cov ntseeg xwb. Ces peb txhaj txav txim moog sib sau ua ib lub rooj sab laaj nyob rua tim lub zog Npis Nees, pav txug kev ua dlaab yog xyoo 1983. Hab peb muab peb lub rooj sab laaj nuav tshaaj tawm kuas taag nrho cov dlaab suav qhov dlawg paub. Ces tag nrho cov dlaab ntawd txhaj le sawv kev npaaj txhij vog tuaj rua huv lub sij hawm ntawd. Peb xaav has tas tej zag yuav tsi muaj ib yaam dlaab tsi kws yuav lug taab kaum tau lub sij hawm kws peb ua lub rooj sab laaj dlaab nyob rau ntawd, vim peb tub npaaj tau zoo heev. Tab sis taab tom yog lub sij hawm kws cov ntseeg Vaajtswv tuaj moog txhawb sab nyob rau ntawm Nigeria. Tuab lub caij kws peb sab laj ntawd ces cov ntseeg Vaajtswv puab hawm puab tug Vaajtswv heev heev ces peb lub rooj sab laj ntawd tsuas ca le ua tsi tau le lawm. Tej kws peb npaaj rua peb lub rooj txhawb sab ntawd tsuas ca le puam tsuaj zuj qhov zawg le lawm. Thaum ntawd ces ua rua dlaab lub teb chaws los muaj kev kub ntxhuv ntau yaam. Vim tej ntawd ces peb lub rooj sab laj kws nyob rua huv Nigeria ua tsi tau le lawm. Cov ntseeg Vaajtswv puab yuav tsum paub tas thaum puab pib hawm puab tug Vaajtswv ntawd heev ces puab cov suab hawm Vaajtswv ntawd nwg ca le yaa thoob pig plawg rua sau a kaj ces peb cov dlaab peb tsi muaj lub chaw nyob hlo le lawm. Mas cov suab ntawd mas zoo le lub nplaum kws nyob ntawm peb xub dlag mas tawg pig pig poog poog ces ua rua peb nyag tsiv nyag, nyag nrhav nyag kev fuas sav tawm lawm xwb. Vim puab siv Vaajtswv lub hwj chim hab Vaajtswv lub meej mom kws Vaajtswv muab rua puab ces puab soj ntsuam tau txhua yaam kws yuav tshwm sim nyob rua huv peb lub teb chaws dlaab ntawd tuab si le hab. Tsuas yog cov ntseeg Vaajtswv nkaus xwb txhaj le tuav tau lub teb chaws kuas nyob khov kho. Thaum kws peb lub rooj sab laj ua tsi tau lawm ces tsi ntev qhov ntawd ces peb ca le rov qaab moog ua ib lub rooj sab laj dlua nyob rau tim teb chaws dlub. Ces puab has tas kuas kuv rov qaab moog rau huv dlej. Thaum kuv moog txug huv dlej lawm ces puab has tas kuas kuv nyob ua neej rau huv qaab dlej ntawd xwb. Thaum kws kuv tawm moog rua sau lub nplaj teb ces yog thaum kws dlaab xaa kuv moog ua tej yaam dlej num kws nyuab nyuab xwb. Ces puab muab tau ib yaam num tshab rua kuv ua, yog puab kuas kuv moog tsim ib cov khawv koob rua cov txiv neeb kuas muaj fwj fuam khu tau ntau yaam. Ces puab muab kuv tsaa ua tug saib lub chaw kws soj ntsuam. Kuv qhov nuv ces yog ua ib cov khoom phaaj tshaab, hab yuav tsum moog qheb ib cov tsev tev ntuj. Cov tsev tev ntuj ntawd yog cov tsev tev ntuj kws naav khaub dluag dlawb, hab kuv moog qheb ib cov tsev kws yug miv nyuas, hab qheb ib cov tsev moog khoom, hab kuv paab kuas puab muaj nyaj, hab xaa miv nyuas rua puab kuas puab luj hlub, ces kuv maam le yuav qha rua mej txug tej yaam nuav. Yaam ib yog cov tsev tev ntuj kws naav khaub dluag dlawb. Thaum ib tug tuab neeg twg tuaj thov kuas peb paab nwg qheb ib lub tsev thov ntuj hab khu tau mob, los peb yeej paab nwg, peb yeej ua txhua yaam kuas tau rua nwg, tab sis nwg yuav tsum tau ua txhua yaam rua peb hab. Yaam kws nwg yuav ua rua peb ntawd thawj yaav ces yog yuav tsum muab txhua txhua xyoo ib tug los ob tug tuab neeg tug ntsuj rua peb. Yaam ob yog thaum kws nwg tau dlej num tseem ceeb nyob rua huv tsev tev ntuj lawm ces nwg yuav tsum tau lug xyum ua teg dlej num ua dlaab le peb. Yaam peb ces tsi pub ib tug tuab neeg twg kws yuav rau tau khoo nkaag tau rua huv lub tsev kws tev ntuj ntawd. Yog nwg kaam ua le tej kws peb has nuav ces peb yuav muab ib yaam kws zoo le lub pob zeb dlawb, hab peb yuav muab ib co pob txhaa tuab neeg, hab ntshaav, hab ib co pov hum taag nrho nyob huv ib lub poom. Ces peb has kuas nwg muab lub poom kws ntim txhua yaam ntawd coj moog faus rua ntawm hauv ntej lub tsev tev ntuj, hab txug ib tug ncej zoo le tug ntoo khaub lig rua qhov ntawd hab. Thaum kws muab lub poom ntawd faus taag lawm ces tsuas yog tshuav tuab tug ntoo khaub lig nyob qhov ntawd xwb. Ces peb muab tswv yim rau tug yawm kws tuav lub tsev tev ntuj ntawd, kuas nws tsim ib lub thoob dlej ntim dlej los yog ib lub fub ntim dlej tso rau ntawd hab. Ces thaum kws cov dlaab lug ces cov dlaab nqaa dlej coj lug ntim tsua huv. Cov dlej ntawd yog cov kws nov lug has tas yog dlej cawm sa. Muaj ntau ntau tug kws raug dlaab ces puab moog saib yaig ntawm cov txiv neeb los yog cov yaaj saub, thov kuas puab cov yaaj saub ntawd paab ntab cov dlaab ntawd tawm. Tab sis qhov tseeb tag mas puab haj yam tso dlaab moog ntxiv xwb, rua qhov tug dlaab yeej yuav ntab tsi tau ib tug dlaab tawm, tsuas yog ntxiv dlaab rua xwb. Tab sis kuv qha rua mej tseeb tseeb has tas, tug txiv neeb los yog tug yaaj saub ntawd, nws yuav ua le caag? Nws has tas nws yuav thov ntuj los yog thov tej tim tswv ntuj lug paab rua tug tuab neeg ntawd, ces nws yuav muab ib dlaim ntaub lab rua tug tuab neeg ntawd coj moog tso tom nws lub tsev. Thaum nws thov tej tim tswv ntuj ntawd ces nws yuav tsum hlawv xyaab hlawv ntawv, ces yog puab tso cai rua peb nkaag tau rua huv puab lub tsev ntawd yooj yim heev. Tej zag tug txiv neeb los tug yaaj saub ntawd yuav has kuas puab tua ib tug tsaj lug fij. Thaum kws puab tua ib tug tsaj lug fij lawm ces peb txhaj lug paab puab khu mob rua cov tuab neeg. Tug yaaj saub ntawd yeej tsi muaj ib qho fwj chim dlaab tsi hlo le. Qhov ob nuav moog yog has txug lub tsev kws yug miv nyuas. Yog ib tug quas puj twg tuaj nug kuas peb paab nwg qheb ib lub tsev yug miv nyuas, hab ua kuas lub tsev ntawd moog taug ces peb yeej yuav tsum ua ib yaam le kws tug puj ntawd nwg xav tau, tab sis nwg yuav tsum tau ua ib yaam dlaab tsi rua peb. Yaam kws nwg yuav tsum tau ua rua peb ntawd yog peb xaiv ib lub hli ntawm lub xyoo yog tug miv nyuas twg le kws yug rua lub hli ntawd, ces txawm muaj npaum twg hab nyob qhov twg los peb yeej yuav tsum muab ua kuas tuag taag tuab si. Tab sis cov kws yug lub hli txawv lawm ces peb kuj tsi pub kuas tuag hab. Yog tug puj ntawd nwg kaam ua le peb has ces peb muab ib lub pov hum pub rua nwg. Lub pov hum ntawd nwg nqug tau tuab neeg coob coob tuaj yug miv nyuas nyob rua huv lub tsev yug miv nyuas ntawd. Cov tsev kws yug miv nyuas zoo le kws has ntawm nuav nyob rua tom Onitsha, Lagos hab ntau qhov chaw. Qhov peb nuav yog cov tsev kab khw muag khoom. Thaum ib tug txiv neej twg tuaj thov peb kuas peb paab qheb ib lub kab los lub khw los yog ib lub tsev muag khoom ces peb muab ib lub nplhaib rua nwg tab sis tsi pub ib tug quas puj twg lug chwv tau lub nplhaib ntawd le, hab nwg yuav tsum kaam lug ua dlaab ib tug tub qhe. Yog nwg kaam ua le peb has ces peb maam le naj nub muab tej khoom tshab tshaaj plawg hab zoo tshaaj plawg coj moog tso rua huv nwg lub khw. Qhov plaub nuav yog muaj ib co miv nyuas. Thaum ib tug quas puj twg kws nwg tuaj saib ib tug txiv neeb los ib tug yaaj saub kws nwg txawj khawv koob, es yuav khu tau kuas nwg muaj miv nyuas, ces tug yawm ua khawv koob ntawd has kuas tug puj ntawd nqaa cov khoom ntawm nuav tuaj: ib tug laum qab dlawb, ib tug tshis, hab ib tug xuam qhaum, hab ib cov khoom kws tuab neeg siv tu miv nyuas. Ces tug txiv neeb ntawd has kuas tug puj ntawd moog tsev ces tug txiv neeb ntawd txhaj nqaa cov khoom ntawd tuaj rua peb, ces peb maam le tov tej tshuaj ntawd kws qha los yuav nyuab rau peb, tab sis cov tshuaj ntawd yeej yog peb tso cov tshuaj hmoov tshauv kws hlawv tuaj.